Hello guys, welcome back to Khonsen's Vlogs, and yeah, I hope you all are doing good. Aro aji moi Kohima jai ase, etu karne moi ekta short pa banai na dikhai ase. Aro ki karne jai ase koile toh moi etu 40 days la prayer jai ase. Etu karne toh at least 2 days hoile bi attend kuri kena ahibo karne moi etu banai ase. Toh I hope you guys will enjoy watching. Ena whole night prayer meeting ekta te jaise. First time in his life. Tai prarthana kore toh, Hallelujah. Lift up your hands. Receive healing. Lift up your hands. Receive healing. Fire. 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 Receive healing. Floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Let it rain. So guys, moi etia moi la friend la dukan jai ase, aro moi etia toh ekla ase, notun jaga ase moi karne toh, aro like moi ekla ekbar birai sa nai. So moi eni birai na sabo koina kina like feel kure na. Etu karne moi most of the time toh friends khan logot te bi jai toh etu karne aro moi video toh eman lamba kuribo para nai aro most of the Kohima people takhan jani ase pani bishi giri thake, weather bia thake, toh moi bahar te bi enaka ulai kena vlogging khan kuribo para nai. Toh moi etia moi la friend laga dukan te jai ase. So I hope you guys will enjoy. Aro etu ase moi la friend laga dukan toh tai kapra khan aro long pant enaka khan na aro bag khan, maiki khan la bag khan, juta khan bi bikri kore. Toh apni khan etu location lagi ase koile toh etu kiba la War Cemetery laga tate phale ase. Etu laga opposite te dukan thaka jaga ase. Toh yeah. So moi etia toh ghor punchise, toh sabi enaka ase, weather toh eman bia ase, thanda ase, toh etu karne moi video khan bi eman banabo para nai. Etia toh moi Dimapur jai ase, tene hotel ekta te rukhi kena ase etia toh. Toh yeah, moi etu laga video toh etia para end kuro. So I hope etu khata hoile bi apni khan enjoy kurise koina. So bye bye.